ولا نيل منه فانتظر من صاحبه إلا أن تنتهك محارمه فينتقم. Dan tidaklah pernah baginda Rasulullah itu disakiti dan membalas kepada orang yang menyakitinya, kecuali bila mana berkaitan dengan hukum hakam Allah, maka beliau adalah tegas untuk membalas kepada orang yang melanggar kepada hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Di dalam menyikapi orang yang berbuat jahat kepada Rasulullah, sifat baginda Rasulullah adalah tidak mempunyai sifat dendam kepada orang tersebut. Walaupun perbuatannya itu amat kejam, yang mungkin tak semua orang mampu untuk bersikap baik kepada orang yang terlalu kejam kepada diri kita. Akan tetapi apa yang ditampilkan oleh Rasulullah daripada sikap tidak mempunyai dendam kepada orang, dia akan menjadi satu motivasi kepada orang yang dia geram kepada orang lain, yang mungkin dendam kepada orang lain. Apa yang dibuat oleh orang itu kepada kita tidak lebih berat berbandingkan kepada apa yang dibuat oleh musuh-musuh Rasulullah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nampak sikap ini, sikap tidak dendam Rasulullah ketika baginda Rasulullah. Kalau sikap tidak dendam itu dalam keadaan kita lemah, tak mampu nak balas, mungkin kok kita tak boleh dendam karena kita lemah. Tapi di saat kita mampu, di saat kita berkuasa, di saat kita itu mampu untuk melampiaskan dendam kita, dan kita tidak dendam kepada mereka, itu baru sifat orang yang kuat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Fathu Makkah, yang dalam keadaan sekian puluh ribu sahabat bersama dengan Rasulullah masuk daripada segala penjuru, memasuki kota Mekah, dan kaum musyrikin pada waktu itu dalam keadaan gerun dan takut kerana mereka mengingati jenayah yang mereka lakukan kepada Rasulullah. Mereka mengusir Rasulullah, mereka menjadi sebab pemulauan Rasulullah dan ahli keluarganya selama 3 tahun ketika berada di Mekah. Mereka menjadi sebab terbunuhnya Siti Khadijah karena kelaparan selama 3 tahun dipulaukan, dipulaukan daripada segala, bukan hanya ekonomi sahaja, daripada apa saja, tak boleh menikah dengan keluarga Bani Hashim. Walhasil dipulaukan selama 3 tahun ahli keluarga Rasulullah SAW ketika berada di Mekah waktu itu, sehingga Siti Khadijah pun kelaparan, meninggal dunia. Abu Talib, bapak saudara Nabi yang melindungi membela Rasulullah, pun juga meninggal dunia pada tahun ke-10 daripada kenabian Nabi Muhammad SAW. Terlalu banyak jenayah yang dilakukan oleh kaum musyrikin, membunuh ataupun mengkoyak dada Sayyidina Hamzah bin Abi Thalib dalam peperangan Uhud, dan banyak lagi yang kekejaman yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah. Di saat Nabi berkuasa, di saat Nabi sudah memegang kepemimpinan, di saat Nabi sudah mempunyai kekuatan, dan dinampak orang-orang musyrikin Quraisy yang dahulu membantai, mengusir, memulaukan, menjadi sebab terbunuhnya orang-orang dikasihi oleh Rasulullah dalam keadaan lemah. Yani kalau orang-orang yang tidak dihiasi hati dan jiwanya dengan sifat-sifat nilai-nilai murni, maka tak ada dalam fikiran mereka kecuali pancung semua. Tapi ini adalah bukan masalah kita melihat kepada orang yang berbuat salah, melihat kepada besar mana kesalahan orang itu. Tetapi bagi Rasulullah tidak melihat besarnya kesalahan orang itu. Nabi melihat apa yang saya dapat kalau saya tidak dendam kepada orang itu. Apa yang disukai Allah kepada saya untuk menyikapi orang yang bikin pasar kepada saya, kepada orang yang menyakiti kepada saya. Itu pandangan Rasulullah SAW. Tidak melihat besarnya salah silap orang lain, tapi melihat apa yang boleh didapat kebaikan dari Allah kepada menghadapi orang yang jadi masalah atau orang yang kejam dan jahat kepada kita. Oleh sebab demikian, tidak ada hati yang dipenuhi dengan kebencian kecuali tindakannya adalah mesti penuh dengan kebencian. Dan ini adalah satu penyakit yang common terjadi bukan hanya kepada umat Nabi Muhammad, tetapi
kepada umat sebelum Nabi Muhammad SAW. Dua penyakit utama yang terjadi kepada setiap umat, termasuk pada umat ini. Kata baginda Rasulullah, dabba ilaikum dabul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit umat. Penyakit umat ini termasuk umat yang terdahulu. Kamu pun akan terkena penyakit itu juga. Apakah penyakit itu wahai Rasulullah? Al-hasadu wal baghdha. Hasad dan juga perasaan benci. Ini penyakit yang menimpa kepada setiap umat. Dan ini akan terjadi kepada setiap manusia. Kalau ada orang penyakit hasad, ada orang yang mempunyai penyakit dengki, itu penyakit yang boleh ada di setiap umat. Adalah amat menakjubkan kalau orang tak punya hasad dengki. Istimewa sangat ini orang tip-top kalau tak ada sifat hasad dan dengki. Yang kedua, orang yang tip-top juga kalau tak punya perasaan benci. Ini memang luar biasa. Akan tetapi Nabi SAW memberikan penawar kepada penyakit hasad itu dan juga penyakit benci. Adapun penyakit hasad, kata baginda Rasulullah, fa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu punya sifat hasad dengki kepada orang lain, terkadang muncul dalam hati ini kecemburuan. Orang lebih maju daripada kita, orang lebih disukai oleh orang lain daripada kita, orang lebih berharta daripada kita, orang lebih dihormati daripada kita. Yakni adanya kelebihan kepada orang lain yang kita nampak, yang tak ada kepada kita, sedikit banyak akan menimbulkan kecemburuan di dalam hati ini. Bila mana itu perkara timbul dalam hal apapun juga, tak mesti dalam hal dunia sahaja, dalam hal akhirat pun juga, dalam ilmu juga. Justru yang memang berbahaya adalah hasad dengki antara orang-orang yang berilmu. Hasad dengki dalam dunia biasa kan, masalah duit dia, masalah harta saja, tapi masalah itu problem, masalah agama problem. Sebab ini adalah menyentuh kepada perkara yang tak sepatutnya wujud kepada orang-orang ahli agama. Sebab mereka ahli agama itu dokter, pengubat kepada orang-orang sakit. Kalau dirinya sakit, macam mana nak mengobati orang lain? Fa idza hasadta fala tabghi, kata Nabi. Kalau ada perasaan hasad dengki di hati kamu, jangan kamu melampau. Artinya, biarkan hasad dengki kamu di dalam saja. Jangan cakap kepada orang lain. Jangan tunjukkan dengan perbuatan kamu kalau kamu hasad kepada orang lain. Jangan tunjukkan reaksi apapun yang orang boleh paham kamu hasad kepada orang itu. Dengan apa mengatakan, apa itu dia nak tunjuk-tunjuk je, apa pula berlebihan itu orang, atau apa saja komen yang menunjukkan dia tak suka karena hasad dengki dirinya. Maka perkara yang sedemikian itu, kata Nabi, fa'idah hasadta, kalau kamu ada hasad dengki kepada orang lain, jangan melampau. Biarkan di dalam itu penyakit dan ubati untuk tidak diluahkan, sehingga orang boleh paham kalau dirinya adalah hasad. Penyakit itu memang boleh ada kepada sesiapapun. Nabi dah beritahu itu common berlaku kepada setiap umat. Tapi Nabi beri penawarnya, kalau kamu ada hasad dengki, simpan di dalam, jangan ditunjukkan. Fa'idah hasad fala tabghi, kata Nabi SAW. Adapun yang kedua penyakit yang amat berbahaya juga adalah penyakit al-baghdha, kebencian. Kebencian itu adalah hasil daripada perasaan tidak suka sehingga boleh benci dan boleh menimbulkan satu permusuhan. Baginda Rasulullah SAW bukan melarang seseorang itu menunjukkan kebenciannya dengan marah. Tak, Nabi suruh tahan marah. Kan dikatakan di sini orang kalau dalam keadaan benci itu boleh menimbulkan kemarahan. Nabi Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran bukan melarang marah, bukan tak boleh marah, tapi yang disuruh tahan marah. Orang disuruh menahan marah. Artinya apa? Marah itu memang boleh berlaku, tapi melampiaskan marah, menunjukkan marah, mengekspresikan marah, itu yang dilarang. Kecuali di tempat-tempat yang dibenarkan untuk marah, yang marah karena Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh karena demikian,
Allah berfirman dalam Al-Quran Al-Karim, orang-orang yang terpuji itu sifatnya adalah al-kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang tahan marah. Allah tidak berkata dan orang-orang yang tidak marah. Dan orang terpuji bukan orang yang tak marah, tapi orang yang tahan marah. Marahnya ada. Justru kalau orang tak punya sifat marah, problem. Kata pepatah mengatakan manistu riba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah tapi tak marah, dia umpama keledai. Wajar ada sifat marah. Semua orang ada sifat marah. Tapi bukan setiap marah itu mesti kita luahkan. Bukan setiap kita marah kita ekspresikan. Allah memuji bukan orang yang tak marah, tapi Allah puji orang yang tahan marah. Oleh karena demikian Nabi menafsirkan mengatakan bukan orang yang kuat itu orang yang kuat punya awalan, punya tubuh badan, tapi orang yang kuat itu adalah man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang boleh kawal emosinya ketika dia marah. Ini orang kuat. Adapun kuat tubuh badan, marah sana sini, bukan kuat. Yang kuat itu yang tahan marah. Ini menjadi satu wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang tahan marah. Dipuji adalah dalam Al-Quran al-kadhimin, kadhama mencegah, al-ghaidha marah. Orang-orang yang tahan marah. Wal 'afina 'anil nas, terkadang orang itu boleh tahan marah, tapi kalau tengok orang yang dia marah, dia kurang ajar. Tak boleh tengok, aku tak nak tengok muka engkau. Allah bagi tahu wal 'afina 'anil nas. Tak cukup kamu tahan marah. Karena tahan marah belum tentu kamu memaafkan kepada orang yang kamu tahan marah kepadanya. Mungkin kamu tahan marah segan nampak orang. Mungkin kamu tahan marah karena kamu tak nak tunjuk, tapi kamu tak memaafkan kepada dia. Tak, kamu orang beriman. Kamu adalah hamba kepada Allah yang Allah punya sifat pemaaf. Allah mempunyai sifat pemaaf supaya kamu meniru Allah memaafkan juga. Buat apa Allah tunjuk sifat maaf kepada kamu, punya silap kepada Allah, kalau kamu tak berusaha untuk memaafkan orang lain, meniru cara Allah memaafkan? Kenapa Allah tunjukkan sifat maafnya kepada kita kalau kita tak mau belajar dari Allah memaafkan kepada orang lain? Wal 'afina 'anil nas, maafkan orang yang kamu marah kepada dia itu, yang kamu gerak kepada dia, maafkan. Paham? Mungkin oke, aku maafkan juga. Tapi aku tak nak tengok muka dia. Mungkin juga itu bukan perkara yang mudah orang nak tahan marah. Bukan perkara yang mudah untuk memaafkan. Lebih-lebih lagi kalau perbuatan itu adalah perbuatan yang bukan hanya menggores tapi melukai hati. Susah. Teorinya mudah, praktikalnya kalau sudah berhadapan, Allah bagi tahu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Berbuat ihsan kepada orang yang Anda marah kepada dia. Berbuat ihsan kepada orang yang Anda gerang kepada dia tapi Anda tahan gerang Anda. Berbuat ihsan kepada orang yang Anda maafkan. Ini orang penjenayah kepada Anda. Ini orang adalah orang yang banyak berbuat jahat, orang yang berbuat banyak masalah. Allah suka kepada orang yang berbuat ihsan. Engkau mahu ikut hawa nafsu kamu dengan tidak mahu berbuat ihsan kepada dia, dengan tidak memaafkan kepada dia, ataupun kamu mahu Allah sayangkan kepada kamu, kalau kamu maafkan dia, kamu berbuat ihsan kepada dia. Pilihan ada di antara pilihan Anda. Ikut hawa nafsu, jangan maafkan, akan dihukum juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hak manusia dengan manusia, Allah tak akan maafkan orang tidak maafkan oleh orang lain. Tapi Anda telah mengharamkan diri Anda untuk mendapatkan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan ditunaikan keinginan hawa nafsu Anda sendiri kepada orang yang Anda marah kepada dia. Aku tak dapat cinta kepada Allah yang terik, aku puas hati dengan hukuman yang Allah bagi kepada si fulan. Hawa nafsu. Tapi kalau dia berpikir sejenak, melihat bagaimana besarnya kasih sayang Allah yang akan Anda dapat kalau Anda maafkan kepada dia.
kalau Anda berbuat ihsan kepada dia. Tapi tetap pilihan ada di tangan Anda. Kalau orang yang tahan marah, al-afina 'anil nas, orang yang berbuat memaafkan kepada orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Ayat ini pernah dibacakan oleh seorang hamba sahaya kepada tuannya, yang tuannya tengah berada dalam keadaan marah disebabkan oleh kerana hamba sahaya ini secara tidak sengaja menumpahkan air panas mengenai kepada anak kecil tuannya sehingga anak itu mati di hadapan bapaknya. Bapak yang dalam keadaan marah, dalam keadaan ingin meluahkan marahnya itu dengan satu tindakan tertentu, hamba sahaya itu baca ayat ini. Wal kadhimin al-ghaidha. Allah menguji kepada orang-orang yang tahan marah. Kata tuannya ini yang ahli Quran, alim, abid, arif. Qad qadamtu ghaidhi. Saya tahan marah saya. Ditahan marah, dia nak marah. Tapi Allah bagi tahu, Allah puji orang yang tahan marah. Dia nak dipuji oleh Allah. Dia nak dapat nilai taqwa, yang mana sifat orang bertakwa tahan marah. Dia nak itu label dari Allah Subhanahu wa taala. Dia kata qazamtu ghairi, aku tahan marah. Budak itu atau hamba sahaya itu membaca ayat setelahnya, wala anafina 'anil nas. Dan orang-orang yang bertakwa yang dipuji oleh Allah itu yang maafkan kepada orang lain. Yang tidak bagi tahu aku ini salah. Tapi orang-orang yang terpuji di sisi Allah adalah memaafkan kepada orang yang salah. Jadilah kamu orang yang dipuji oleh Allah dengan memaafkan kepada sikap aku. Dia bagi tahu qad afautu anki, saya maafkan kamu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Artinya itu hamba sahaya bagi tahu kamu nak kasih sayang Allah, nak cinta Allah, berihsanlah kamu kepada saya. Yang menjadi sebab secara tak sengaja membunuh kepada anak kamu ini, yang kamu geram kepada saya, yang kamu tahan marah kepada saya, berbuat ihsan. Itu Tuhan kepada hamba sahaya yang berkata, anti hurrun biwajhillah. Saya bebaskan kamu karena Allah Subhanahu wa taala. Ini pembantu atau hamba sahaya sudahlah dia sebab matinya anak kepada tuannya, tak dimarah, dimaafkan, dibebaskan lagi. Apa sebab? Satu ayat saja yang menjadi penawar kepada kemarahan itu. Mana ada sifat marah dan geram daripada keadaan orang seperti yang lebih geram daripada orang tersebut. Tapi satu ayat menjadi penawar bagi sesiapa yang mahu menjadikan ayat Al-Quran penawar dari penyakit yang ada di dalam sini. Hakala itu kata baginda Rasul, ini penyakit yang komon berlaku kepada setiap umat. Dan ini kata Nabi SAW, al-haliqah, pencukur. Ini penyakit hasad dan juga benci umpama pencukur. La aqul haliqatu sya'ri. Saya tak kata ini penyakit adalah pencukur rambut, tapi ini penyakit adalah haliqatu din, akan mencukur kepada agama. Tahu cukur apa itu cukur? Kalau cukur habis. Orang yang ada penyakit hasad dengki umpama pencukur yang akan mencukur kepada nilai-nilai agama. Orang dah tak peduli kepada agama. Bila mana di dalam hatinya ada perasaan hasad dan ada perasaan dengki, nilai-nilai murni agama tidak akan dipandang. Yang dipandang adalah perasaan hasadnya itu, perasaan dengkinya itu. Itu cukup menjadi bukti kepada kita iblis. Ya kan? Dia tahu itu Allah Tuhan, dia tahu ada syurga, dia tahu ada neraka, dia tahu kalau dia melanggar Allah akan dihukum di neraka. Bukan tak tahu iblis. Apa bezanya iblis dengan Nabi Adam ketika sama-sama diusir oleh Allah daripada surga? Adam minta maaf kepada Allah, iblis tidak. Justru dia minta hidup untuk menyesatkan Nabi Adam. Bencinya, hasadnya kepada Nabi Adam bukan hanya kepada Nabi Adam, sampai kepada kita sekarang. Menjadi objek untuk disesatkan oleh iblis disebabkan dua sebab penyakit yang ada pada iblis.
hasad, benci. Hingga hari ini, hingga detik ini. Sehingga kita tak ada generasi yang akan datang akan menjadi juga santapan kepada iblis dan kuncu-kuncunya untuk disesatkan. Karena dendam, hasad, dengki, bencinya iblis kepada Nabi Adam alaihissalam. Khaliqatuddin bersyukur kepada Tuhan. Bahaya penyakit hasad dan juga benci. Semoga Allah menyelamatkan kita daripada penyakit tersebut. Nabi tidak pernah membalas bila mana disakiti, sebab tidak mahu mempunyai sifat dendam, kecuali bila mana hukum hakam Allah Subhanahu wa taala yang dilanggar. Maka tak seorang pun setegas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, "Lau kan Fatimah binti Muhammadin sarakat la qata'tu yadaha." Kalau Fatimah putri Muhammad mencuri, saya akan potong tangannya. Ya, dalam hukum hakam Allah tak ada tak ada nak tengok ini siapa, hukum. Ketika Usamah ibn Zaid ibn Harithah, yang tadi Zaid bin Harithah anak angkat Rasulullah, ini Usamah anaknya Zaid berkahwin dengan Ummu Aiman. Ummu Aiman ini adalah pembantu Rasulullah. Pada masa yang sama, orang yang mendidik Rasulullah SAW, Ummu Aiman. Nabi masih kecil yang membela Rasulullah, Ummu Aiman. Zaid bin Harithah, anak angkat Rasulullah. Zaid anak angkat Rasulullah berkahwin dengan seorang perempuan yang membela Rasulullah. Artinya apa? Jarak antara Zaid dengan Ummu Aiman jauh lebih tua Ummu Aiman. Sebab Ummu Aiman mendidik Nabi mendidik Zaid. Apa pasal Zaid kahwin dengan orang tua? Baginda Rasulullah bersabda, siapa orang yang mahu menikah dengan perempuan penghuni syurga, menikahlah dengan orang ini, yakni Ummu Aiman. Zaid bin Harithah tak tunggu lama aku kahwin. Ummu Aiman namanya Barah. Maka daripada hasil perkahwinan itu lahirlah Usamah ibn Zaid. Usamah bin Zaid adalah orang yang dikasihi oleh Rasulullah. Ketika ada satu kabilah yang berlaku satu jenayah di situ di tengah-tengah kabilah tersebut, dan kabilah orang yang melakukan jenayah itu mesti ditegakkan hukum syarak, maka ketua kabilah itu datang kepada Usamah ibn Zaid. Kamu datanglah kepada Rasulullah, bagi tahu supaya hukuman itu tidak dijatuhkan kepada seseorang daripada kabilah kami iblis, yakni guna orang tengah lah. Maka Usamah bin Zaid datang kepada Rasulullah, meminta kepada Rasulullah agar supaya tidak dijatuhkan hukuman kepada si fulan daripada kabilah fulan. Maka Nabi menunjukkan kemarahannya kepada Usamah bin Zaid. Walaupun orang bercakap ini adalah orang yang ada di dalam hati Rasulullah, menepati hati Rasulullah, orang dikasihi oleh Rasulullah. Kata baginda Rasulullah SAW, telah hancur umat sebelum kamu. Bila mana di tengah-tengah mereka disebabkan, bila mana di tengah-tengah mereka orang yang mulia melakukan jenayah, tidak ditegakkan hukum syarak. Tapi bila mana orang-orang bawahan yang melakukan, maka ditegakkan hukum syarak. Maka ini tidak akan berlaku kepada aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda apa itu menunjukkan kemarahannya kepada Usamah bin Zaid kerana meminta agar supaya hukum hakam Allah Subhanahu wa taala tidak ditunaikan. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah membalas dendam apabila mana beliau disakiti. Bila mana berkaitan dengan hukum hakam syarak, baginda akan menunaikan sebagaimana diminta di dalam syarak. Hadis daripada Siti Aisyah juga intinya adalah Rasulullah SAW tidak diberi pilihan antara dua perkara, melainkan memilih yang paling mudah selagi yang mudah itu tidak berdosa. Kalau berdosa, beliau adalah orang yang paling menjauhkan diri daripada perbuatan tersebut, dan baginda tidak pernah membalas dendam kepada sesiapapun juga
yang melakukan kejahatan kepada dirinya kecuali bila mana hukum hakam Allah yang dilanggar, maka beliau akan tegas untuk menegakkan hukum tersebut. Seorang Badui datang kepada Rasulullah sementara Nabi pakai serban macam ini di selendang di bahunya. Badui itu tarik daripada belakang, dan selendang Nabi terbuat daripada kain daripada Yaman yang agak kasar di tengah kain. Sehingga ketika ditarik itu memerah pada leher Rasulullah SAW karena gesekan kain itu. Maka Nabi SAW yang merasa kesakitan dengan sikap seorang Badui itu menoleh ke belakang, dan Badui itu mengatakan, berilah kepada saya satu pemberian yang bukan milik ayah dan ibu kamu. Aku nak harta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bukan tidak sopan, sangat tidak sopan. Bayangkan kalau kita menghadapi orang yang minta macam ini, tak tahu meletup kita punya emosi. Kita saja kalau naik kereta orang ketuk pintu, dia minta kita bagi tangan, ketuk lagi ini 2-3 kali, lama-lama pun kita geram dan naik emosi. Badui itu ketika menarik kepada Rasulullah SAW dan baginda melihat cara Badui itu meminta, kata baginda Rasulullah, wahai saudara Arab, bukankah cara kamu ini meminta kepada aku, yakni cara tidak sopan dan kasar, boleh menyebabkan aku tak memberi apa yang kamu minta kepada aku? Karena caranya tidak betul. Kata Badui itu mengatakan, saya tidak kenal tentang kamu seperti itu. Yang saya kenal tentang kamu, kamu sentiasa membalas kebaikan kepada orang berbuat tak baik. Badui pun tahu juga bagaimana sikap Rasulullah itu, sikap original. Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikenali tak pernah balas dendam kepada orang yang menyakiti kepada beliau bila mana berkaitan dengan dirinya sendiri. Tapi dalam hukum hakam Allah tak ada setegas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dan hadis ini menceritakan tentang baginda tidak mempunyai sifat dendam bila mana berkaitan dengan dirinya. Daripada segi Aisyah juga saya bacakan terjemahannya karena ada berkait dengan apa yang saya jelaskan sebentar tadi. Saya tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuntut balas akan kezaliman yang dilakukan, kezaliman itu terhadap Rasulullah, kecuali dalam bila mana berkait dengan hukum hakam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila mana dilanggar hukum hakam Allah, maka beliau adalah orang yang paling tegas untuk menyikapinya, dan tidak diberi pilihan Rasulullah SAW antara dua pilihan, kecuali baginda memilih yang paling mudah. Kalau ada dua pilihan, Nabi ambil yang paling mudah. Sebab apa? Untuk memudahkan kepada umatnya, tidak ingin menyusahkan kepada umat Nabi Muhammad. Anas bin Malik meriwayatkan, saya berkhidmat kepada Rasulullah SAW selama 10 tahun semasa saya masih kecil. Tidak pernah Rasulullah SAW menegur ataupun menengking kepada saya. Demikian kata Anas bin Malik, sebagaimana dalam mukadimah pun saya jelaskan sebentar tadi. Dalam riwayat juga dikatakan daripada Anas bin Malik mengatakan, ibu saya, ibu Anas bernama Ummu Sulaim, datang kepada Nabi SAW dan bersabda, ya Rasulullah, hadza khuwaydimuk. Wahai Rasulullah, ini khuwaydim. Khuwaydim itu tasghir. Tasghir maksudnya lafaz yang dikecilkan untuk menunjukkan seseorang itu kecil, atau menunjukkan tawadhu, dengan menunjukkan kecilnya atau kerdilnya orang itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummu Sulaim mengatakan, khuwaydimuk, ini pembantu kecil kamu wahai Rasulullah. Yani Nabi ketika datang ke kota Madinah, ramai orang-orang Ansar membagi hadiah kepada Rasulullah. Ummu Sulaim tak ada benda apa yang diberikan hadiah kepada Rasulullah, kecuali tapi dia perempuan bijak pandai, di bawah anaknya itu. Anas bin Malik, ya Rasulullah, ini pembantu kecil kamu, yang aku serahkan anakku kepada kamu untuk berkhidmat kepada kamu. Maka terdirilah Anas bin Malik selama 10 tahun berkhidmat kepada Rasulullah. Kata Anas bin Malik mengatakan, saya berkhidmat selama 9 tahun, dalam riwayat 10 tahun.